Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktian i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktianna mari si dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo i bas minggu enda banci sinin i bas WA kategorialta. Meriah ukurta pulung bas mengketi kebaktian Minggu Trinitatis enda, e me minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si telu sada, e me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Minggu enda iaju kita nggejapken kiniersadan Dibata alu nehken padanNa si ibenaken arah Dibata nepa doni ras isina seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Yesus Kristus, ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Mari perpulungen Tuhan, radu redis tedis kita kerina. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 196 ayat 1 ras 2. Pujilah Dibata Bapa, pujilah man AnakNa, pujilah Kesah Badia, Dibata telu sada. Haleluya, haleluya, Dibata telu sada. Pujilah man Raja Surga, Tuhan si sembah kita. Pujilah man Raja Gereja, bangsa doni kerina. Haleluya, haleluya, bangsa doni kerina. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus Tuhanta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kiniersadanna ras Dibata, kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Bali ras terang si ersinalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi Kam, e me terang si mereken kemulian man bangsaNdu Israel. Ibuat i bas Lukas 2 ayat 32. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 196, ayat 1 bage pe kari si peduaken. Pujilah Dibata Bapa, pujilah man AnakNa, pujilah Kesah Badia. Man bandu perpulungen, enggo banci kam kerina kundul. Pujin man Dibata, Anak ras Kesah Si Badia. Dibatanta erdolat dingen erkuasa, enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahanNa doni enda. Ipuji Kam, o Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Si penangkih pujinta man Dibata si Telu Sada alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta, nomor 213, ayat 1 seh ku peduaken. Sipuji, sipuji, sipuji lebe. Sipuji gelarNa, sipuji me dage. Dibata Bapanta si Mada Kuasa, si ngasa kerina enggo itepaNa pe, la banci kita erdambi. Sipuji, sipuji, sipuji lebe. Sipuji gelarNa, sipuji me dage. Anak-Na si Tengah, Yesus Kristus, si tengah man baNa ikelingina pe, la ola kita bane. Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Si gejap nge ndia pendahin Dibata i bas kegeluhenta? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 440 ayat 1 bage pe kari si peduaken. mehamat man bandu perpulungen radu ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna, ngerembakken dirina man Dibata si Badia, maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Bagem nina Dibata man banta kerina. Ibuat i bas Heber 10 ayat 1b seh ku ayat 17. Enca enggo sibegiken berita pengalemi dosa, mari sipenangkih pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 423 ayat 1 bage pe kari si peduaken. Alu mehamat man bandu perpulungen, enggo banci kam kerina kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata si ibuat i bas Johanes 1 ayat 29 seh 34. Mari sibuka Pustaka Si Badia, si ibuat i bas Johanes 1 ayat 29 seh 34. Kata Dibata bagenda nina, Anak biri-biri Dibata. Pepagina idah Johanes reh Jesus ndahi ia, e maka nina Johanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda. Kerna e me katangku asum ningku, pudin ia reh asang aku, tapi belinen ia asang aku, sebab ope denga aku tubuh pe ia enggo lit. Aku pe nai labo kutandai Ia, tapi guna mpetandaken Ia man kalak Israel, reh aku mperidiken alu lau." Tole nina Johanes, "Aku pe nai labo kueteh ise Ia, tapi Dibata si nuruh aku mperidiken alu lau, ngataken man bangku nina, 'Adi idahndu pagi Kesah Si Badia nusur janah ringan i bas Kalak Manusia, e me si mperidiken alu Kesah Si Badia.' Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari bagi nderapati janah ringan i bas Ia. Kukataken pe man bandu maka Ia kap Anak Dibata." Seh jenda me pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Senina ras turang, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si mehuli berekenNdu man kami, enggo ka banci kami pulung, bage pe enggo ka banci kami pe ialemi Kam salah dosa kami. E maka seh paksana kami megiken KataNdu. Kesah Si Badia ngajari kemahenNdu, Kesah Si Badia ka si pepanken KataNdu. Janah kerina si ngikuti ibadah lewat recording enda pasu-pasu Kam, gelah kerina banci ngejapken keleng ras lias ateNdu lalap lit i bas tengah-tengah kegeluhen perpulungenNdu. Erkiteken Yesus reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda, e me minggu si pemena, bulan si penemken tahun 2020, ibuat erpalasken Kitab Kejadian pasal 1, ibenaken ayat 26 seh ayat 31. Bagenda kata Tuhan. Kejadin pasal 1 ayat 26 seh 31. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si tudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asu-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem. Demi dingen taluken doni enda, kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca bage itatap Dibata, janah idahNa maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari, jenari siang ka, e me kap wari si penemken. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Minggu enda e me minggu si pertama bulan si penemken tahun 2020. Tentuna enda me kuakap bulan si peteluken tah pe peempatken kita ngelakoken ibadah lanai pulung kita i bas rumah pertoton bagi si biasana. Tapi aminna gia bage, semangat kalak si erkiniteken tetap tinggi. Aminna gia la kita pulung i bas rumah pertoton bagi si biasa. Kepeken kuasa Tuhan itu tidak boleh dibatasi oleh apapun, oleh tembok, laut, gunung, dan juga hutan. Ertina i japa pe banci kita megiken Kata Dibata. E maka senina ras turang, i bas minggu enda, tema gerejanta si niangkat e me kap tinepa Tuhan tuhu-tuhu mehuli. Janah i bas Kata Dibata ndai si oge kita, e me Kejadin pasal 1 ayat 26 seh 31. Enda me penciptaan si terakhir si ilakoken Dibata nandangi doni ras isina. Janah si terakhir enda Dibata njadiken manusia. Enda me ciptaan si terakhir. Jadi, sada hal lebe senina ras turang, engkai maka Dibata njadiken manusia si terakhir? Tentuna sada hal lebe, maka manusia ipersiapken Dibata lebe kerina kai si niperlukenna, baik tempat maupun makanan maupun suasana. Jadi kerina isikapken Dibata, gelah alu bage kehadiren manusia, manusia itu menatap, melihat bahwa kerina enggo tersedia. Em keleng ate Dibata nandangi manusia. Si peduaken senina ras turang, maka Dibata njadiken manusia si terakhir, erkiteken Dibata njadiken sinasana i bas doni enda kecuali manusia, Dibata hanya ngataken, "Jadilah, jadilah, jadilah." Janah enda kerina jadi. Ertina, Dibata hanya main perintah dan tunjuk. Nah, enda ia. Nah, e maka manusia si nijadiken Dibata, la ia main perintah, ras bage pe la ia main tunjuk. Tapi Dibata rungguina lebe, arih ia guna njadiken manusia. Engkai maka bage? Erkiteken manusia e me kap ciptaan yang termulia di antara ciptaan-ciptaan si lit. Ertina kita enda me si mulia di antara ciptaan e. Kenca enggo Dibata si mulia, kita. Nah, e maka alu bage Dibata njadiken manusia ndai alu runggu. Arih ia. Nah, jadi i jenda sidah ras ise ia arih? Tentuna senina ras turang. Ya, adi si ndai Dibata ngerana, ngerana Dibata. Maka nina, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta." Berarti alu bage Dibata ngerana. Berarti ngerana ia lit temanna ngerana. Nah, kuakap senina ras turang, lit hubungenna ras minggu enda e me kap Minggu Trinitatis. E me telu sada. Dibata si telu tapi sada. Nah, jadi kuakap enda me merupaken minggu-minggu kari seterusna kita mencakapken kerna Dibata si telu sada. Dibata Bapa, Dibata Anak, ras Dibata Kesah. Jadi memang i bas Kejadin pasal 1 pe sidah, maka Kesah Dibata kelaling-kelaling i babo lau. E maka i jenda ndai sidah Dibata ngerana, ercakap ia, berarti alu bage teridah ketritunggalen Allah. Tapi si kuakap labo man bahasenta i bas wari si sendah. Nah, senina ras turang, e maka nina ndai Dibata, "Sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta." Bahasa Indonesia, segambar dengan kita. Jadi alu bage, adina mbages-mbages iukuri bahwa kita enda segambar ras Dibata. Gambarku adalah gambar Allah, gambar Allah adalah gambarku. Nah, enda ibuktiken waktu Yesus reh ku doni enda, maka Dia sama dengan kita. Dia lapar, Dia haus, dan Dia juga tidur. Dia juga berdoa, Dia juga berjalan, Dia juga melaksanakan pekerjaan-pekerjaan yang dilakukan oleh manusia. Tapi Yesus melakukan melulu adalah mengasihi. Jadi alu bage dage senina ras turang, gambar Dibata ndai me siidah arah kehadiren Yesus sebagai Juru Selamatta. Jadi kuakap man banta i bas wari enda si pertama lebe gelah min sisadari kita e me kap gambar Dibata. Jadi alu bage i japa pe kita, harus kita mencidahken gambar Dibata. Jadi kita enda gambar Dibata sicidahken rusur, kuga kin situhuna bentuk-bentuk Dibata, cara-cara Dibata, janah sieteh e arah Yesus reh ku doni enda. Maka Dibata erdahin arah kai si nilakoken Tuhan Yesus, e maka atena pe gelah kita pe banci ngelakoken bagi kai si ilakoken Tuhan Yesus. Karena kita adalah menunjukkan citra Allah. Nah, jadi senina ras turang, kenca bage nina, maka ijadikenna manusia ndai dilaki ras diberu. Nah, jadi memang adi siningkaken i bas pasal 2, maka nina Dibata la mehuli manusia nggeluh sisada. Amin bage gia, tapi si jelas bahwa Dibata nge si njadikenca dilaki ras diberu. Aminna gia mungkin bas pasal 2 ibuat i bas tulang rangrang, tapi diberu. Nah, jadi ertina Dibata menciptakan laki-laki dan perempuan. Jadi alu bage, dilaki ras diberu e mekap gambar Dibata. Labo ngenca dilaki, labo ngenca diberu, tapi dilaki ras diberu gambar Dibata. Nah, jadi kuakap enda lit hubungenna ras UEM, United Evangelical Mission. Jadi ertina bahwa gereja itu, baik laki-laki maupun perempuan, harus menunjukkan citra Allah di dunia ini, di mana pun dia berada, cidahken e citra gambar ntah pe citra Allah, baik dilaki bage pe diberu. Gereja adalah merupakan gambaran citra Allah ndai si harus setiap saat ncidahken gambar Dibata, e mekap engkelengi, melaksanakan tugas panggilan Dibata. Nah, misi UEM e mekap nehken keleng ate Dibata. E maka termasuk gerejanta pe ikelengi Dibata arah UEM. Melala panditanta isekolahken, ibesiswai, bage pe melala program-program ibantu oleh UEM. Aminna gia mungkin kita tidak begitu banyak memberikan sumbangenta guna UEM, tapi UEM tidak pernah memperhitungkan. E tandana ncidahken gambar Dibata engkelengi. Nah, jadi senina ras turang, kuakap e lebe perlu sisadari bahwa UEM adalah menunjukkan citra Allah, e mengasihi ise dilaki, ise diberu. Dilaki diberu harus ncidahken gambar Dibata. E maka senina ras turang si nikelengi Tuhan, kuga nge carana kita ncidahken gambar Dibata, citra Allah yang segambar dengan Allah ndai? Situasinta genduari, e me merupakan salah sada posisi yang efektif, yang bagus. I ja pe kita, di mana kita berada, di mana kita berdiri, apakah di kantor, apakah di jalan, apakah di mobil, dan di mana saja, sicidahken min gambar Dibata ndai. Gelah aminna gia situasi negaranta bagenda, situasi perpulungenta bagenda, situasi ekonominta bagenda, tapi kita tidak pernah meninggalkan citra Allah yang ada pada diri kita. Kelengindu aku, kukelengi kam. Kelengindu jelma si nterem, maka kelengi jelma si nterem kam. Engkai erkiteken enggo ikelengi Dibata kita kerina si lit i bas doni enda. Nah, kenca bage senina ras turang, nah, enda kuakap si luar biasa kal. Nina Dibata ndai, kenca bage ipasu-pasu Dibata manusia ndai. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai. Nah, kenca enggo jadikenna dilaki ras diberu, e maka pasu-pasuna. E maka enda me si pertama sidah berkat yang diberikan oleh Allah kepada ciptaan-Nya. Man ise? Man manusia. Pasu-pasu e man manusia. E maka Dibata masu-masu manusia ndai. Masu-masu aku, masu-masu kam, masu-masu kita kerina. Janah kai nina Dibata? Ertuahlah kam jadi nterem. Demi doni enda taluken isina. Senina ras turang, enda kuakap perlu kutegasken. Kepeken manusia enda kenca enggo ipasu-pasu nge maka berhak ia ertuah. Nah, enda kuakap perlu sigarisbawahi. Man banta orang tua, pernanden, perbapan, man banta gereja, man bandu Permata. Kepeken ni enda Dibata ngatakenca, adi lenga pasu-pasu Dibata, lenga berhak ia ertuah. Lit kin bage manusia? Lit. E kap maka bas gerejanta lit nina istilah enggo ngelanggar hukum ketujuh. E maka adi kune enggo bage, ngaku ia i lebe-lebe runggun, "Kami enggo salah, enggo ngelanggar hukum ketujuh." Engkai? Erkiteken lenga pasu-pasu pe enggo nandangi ertuah. Jadi si kuakap senina ras turang, Dibata pe enggo netapken manusia si pertama, kenca enggo ipasu-pasu Dibata maka Dibata ngerana, "Ertuahlah kam jadi nterem." Enda si inget, Baik man banta orang tua, tegasken e man anak-anakta. Bage pe man bandu anak-anak kami Permata, harus ini digarisbawahi. Erkiteken kita sebagai anak-anak terang, anak-anak Tuhan, la banci kita enda la arah pasu-pasu guna membentuk rumah tangga kita. Enda ia senina ras turang. Kenca bage, nina nde Dibata, "Kuasai ras taluken doni enda." Jadi, kata kuasai ras taluken, keserakahan manusia membuat dunia ini sekarang rusak. Keserakahan manusia membuat segala ciptaan-ciptaan Tuhan juga dirusak, baik yang ada di daratan maupun yang ada di laut. Aku malem kal ateku dahndu nderbi nai, ari berngi nderbi nai, mulih kami darat nari, idah bulan terang. Aku enggo 20 tahun Jakarta enda, la enggo pernah kuidah bulan purnama. Nderbi nai denga kuidah, terang kal. Kuakap rata-rata, kuakap Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, Bekasi, kerina ngidah, e maka dahndu, melala kal masuk Facebook. Bulan purnama, bulan purnama. Nah, engkai maka banci sidah nderbi nai bulan? Nah, tentuna kepeken langit di atas kita bersih. Bersih langit kita. Selama enda pe lit nge ia. Tiap bulan nge ndai bulan baga. Tapi erkite-kiteken la bersih udara sehingga kita tidak dapat melihat. E maka udara dirusak oleh manusia oleh karena keserakahan manusia. E maka megati lanai idah. E maka banyak yang korban oleh karena keserakahan manusia. Mulai genduari, mari kita sadar. Erkuasa enda labo memusnahkan, labo menghancurkan. Berkuasa ertina e me kap, kita menikmati, tapi kita juga harus menjaga dan mengurus dan melestarikan yang diciptakan oleh Tuhan. Sebab senina ras turang, adi kita ncedai ciptaan Dibata, kita pun akan mendapatkan imbas. Kita jadi korban oleh karena keserakahan manusia. E maka kuakap, erpalasken kata enda pe Dibata ngataken, "Kuasai ras taluken isina." Enda lebe si pemena. Si peduaken senina ras turang, la ka sitik genduari manusia bukan menaklukkan isinya, tapi justru manusia ditaklukkan oleh isinya, dikuasai oleh isinya. Nah, e maka lit ka deba jelma dahndu, ciptaan Dibata ndai banna jadi dibata. Jadikenna jadi dibata. Sembahna kayu, sembahna batu, sembahna lau, sembahna tempat-tempat tertentu. Sementara dia adalah ciptaan Tuhan. Tapi e iban manusia jadi dibatana. Dia menyembah. Enda pe harus hati-hati. Kita bukan dikuasai oleh alam. Kita bukan dikuasai oleh ciptaan. Tapi kita menguasai ciptaan. Tapi kepeken lit denga ka nge si bage rupana. Nah, jadi e maka perlu ka nge enda sisadari bahwa tidak juga terlepas manusia terkadang sujud dia menyembah terhadap ciptaan Dibata ndai. Dibata abekenna, ciptaan sembahna. Dibata lupakenna, ciptaan ingetna. E ia si peduaken. Si peteluken senina ras turang, kita berkuasa atas ciptaan. Genduari lit ka manusia pe, oleh karena Tuhan memberi lewat ciptaannya, sehingga manusia nda lupa. Oleh karena ciptaan itu dia hancur. Oleh karena pemberian itu dia masa depannya hancur. Rumah tangganya hancur, keluarganya hancur. Engkai? Erkiteken buena bereken Dibata erpalasken ciptaan ndai, maka lupa ia bahwa dia sudah punya istri, lupa dia punya suami, lupa dia punya rumah tangga, lupa dia punya gereja, oleh karena dia mau bersenang-senang, mau bersukacita dengan apa yang diberikan oleh Tuhan. Wari enda, nina nde Dibata, "Kuasai kerina isina." Jadi senina ras turang, kita berkuasa segala-galanya. Janah si meganjangna e me kap Dibata engkuasai kita ras Dibata engkuasai ciptanna. E maka senina ras turang, nina Dibata, "Kubereken panganndu." Nah, memang waktu Taman Eden, Langa lit dosa manusia, Allah menyediakan semua. Menyediakan buah kayu man pangan. Ras bage pe buah kayu si lit sinuanna i je, semuanya disediakan. Memang erkiteken mulai dosa, manusia enggo latih erdahin. Latih kam erdahin. Tapi si jelas bagenda, aminna gia kita latih, tapi kerina si e Dibata nikapkenca, Dibata menyediakenca kebutuhan hidupta. Sada contoh bagenda senina ras turang. Beluh kam nuan-nuan. Aku pe beluh nuan-nuan. Kalak pe beluh nuan-nuan. Semua bisa menanam. Tapi erban buahna labo sada pe kita ngasup. La sada pe kita ngasup. Si erban buahna e me kap Dibata. E tandana maka Dibata kepeken menyediakan segala apa yang kita butuhkan dari yang Dia ciptakan itu. E maka tambang ciptakenNa, udara ciptakenNa, tumbuh-tumbuhan ciptakenNa, hewan ciptakenNa. Jadi dari situlah kita mendapatkan berkat dari yang disediakan oleh Allah. Adi perjuma kam, erjuma kam, datndu hasil juma. Perbinaga kam, erbinaga kam, datndu hasil binaga. Pegawe kam, erdahin kam, datndu hasil erdahinndu. Ras si debanna, ras si debanna si ngena ate Dibata. E maka kepeken, sebagai orang percaya, walaupun situasi sulit paksa genduari, Dibata nediaken kebutuhen geluhta. Asal kita enda nina ndai, si inget kita gambar Dibata. Sieteh bahwa kita gambar Dibata. Adi si inget kita gambar Dibata, kita melakukan kehendak Dibata, menjalankan kehendak Dibata, mengerjakan pekerjaanta si enggo itetapken Dibata, nantikan, Tuhan akan memberkati. Tuhan memberkati. Nah, e maka si terakhir nina Dibata, itatapna kerina kai si jadikenna ndai, mehuli kerina. Kerina mehuli, janah enda me wari si penemken. Senina ras turang si nikelengi Tuhan. Enggo lebih kurang hampir 4 bulan kita rumah. Lanai kita kebaktian bagi si biasa, lanai kam PJJ bagi si biasa. Tapi idah kami, secara Klasis Jakarta Kalimantan, kehadiren kalak ku gereja, kehadiren PJJ, enda cukup tinggi. Terutama waktu kita pekan doa, live streaming secara klasis, luar biasa. Berarti alu bage semangat orang beribadah tidak menurun. Aminna gia COVID-19 enda masih menguasai Indonesia, tapi semangat untuk mendekatkan diri kepada Tuhan tidak menurun. Tapi aminna gia memang dari segi pendapatan lit sada dua memang menurun, tapi jelas runggun-runggun pasti tidak begitu banyak pengeluarannya. Aminna gia sitik pendapatenna, pasti pengeluaranna pe la ka melala. Bage pe klasista, pendapaten mungkin la seimbang bagi si biasana, tapi pengeluaran ka pe la ka bo bagi si biasa. Nah, jadi ertina lit balans. Balans ia, e maka alu bage dage senina ras turang, si jelas man banta, ola menurun semangatta erkiniteken, ola menurun semangatta guna menopang gerejanta, beribadah di hari Minggu, PJJ di saatnya, PA di saatnya, ras bage pe sermon pertua diaken di saatnya, kami pandita pe sermon di saatnya, ras enda silakoken kerina. E maka senina ras turang si terakhir. Dibata enggo njadiken manusia segambar ras Ia. E ertina Dibata mengasihi yang Dia ciptakan, terutama manusia. E maka i bas si e, manusia yang diciptakan itu, ola sempat kita ipengaruhi emosi ras egois. Manusia jangan dipengaruhi oleh emosi dan egois. Adi enggo kenca ipengaruhi egois ras emosi, nilai-nilai sosialta akan turun. Akan turun. Hilang. Tapi adi kita dikendalikan oleh Tuhan, tidak emosi, tidak egois, nilai-nilai sosialta semakin tinggi. E kuakap genduari mari siciptakan sebagai ciptaan yang segambar dengan Allah. Nilai sosial kita tinggikan. Kuga pandita erkeleng ate nandangi pertua diaken. Kuga pertua diaken erkeleng ate nandangi pandita. Kuga pandita pertua diaken erkeleng ate nandangi perpulungen? Kuga ka perpulungen erkeleng ate nandangi pandita ras pertua diaken? Kuga guru-guru KAKR erkeleng ate man KAKR-na? Ras bage pe pengurus kategorial man anggotana. E kuakap genduari ciptaken, e gelarna nilai-nilai sosial. Bicara gia la iberekenndu sembako, tapi iberekenndu penguaten kata Dibata, jauh lebih tinggi nilainya daripada sembako. Tapi adi ngasup ka kita nehken erpalasken sembako, mari juga kita berbagi sembako bagi saudara kita yang membutuhkan pertolongan dari kita. Jadi, senina ras turang si nikelengi Tuhan, erpalasken temanta ndai, tinepa Tuhan, tuhu-tuhu mehuli, gelah enggo tehndu, kam mehuli, aku mehuli, mehuli kita kerina. Si jadiken Dibata, kerina kita mehuli. Adi si mehuli e, ula nari cedai. Adi si mehuli e, ula nari ka si ban mejin. Nina kuan-kuan Karo, si ageng-agengen kita radu mejin, si kuning-kuningen kita radu mejile. Kuakap elah si ciptaken. Mari kita si kuning-kuningen, seh kita mehuli ras mejile. Gelah alu bage dage erpalasken kita si keleng-kelengen, erpalasken kita si kuning-kuningen. Kam pe mejile, aku pe mejile. Erkiteken kam ras aku ikelengi Dibata kita. E maka mari kekelengen Dibata ndai ka pe sisalurken man temanta, sisalurken man perpulungenta, sisalurken man masyarakat, deher rumahta, deher gerejanta, i ja pe, mari kita salurkan. Apa salahnya kalau kita sanggup berbagi sedikit, tapi orang merasakan bahwa apa yang kita bagikan itu merupakan pemberian Tuhan yang luar biasa. Jadi bage me dage senina ras turang, selamat Minggu UEM, selamat Minggu Trinitatis. Mari kita jalani bulan Juni alu dem keriahen ras sukacita, aminna gia lenga kita banci pulung i rumah pertoton bagi si biasana. Salam sehat, Tuhan memberkati, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo begi kami kataNdu pasu-pasu, gelah kataNdu enda banci mbabai kami. Kami rukur si mehuli, ndalanken si mehuli, bagi Kam enggo njadiken kami segambar ras Kam. E maka ajari kami ras pasu-pasu kami, gelah gambarNdu e tetap icidahken kami i ja pe kami anak-anakNdu ringan. Terpuji Kam, erkiteken Yesus reh kami ertoto. Amin. E maka mari ras kita tedis, siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa i doni enda. Mari ras-ras kita ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari kin enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada si badia, dan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Gundari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Sangana kita ersikap iogeken kami kata Dibata, maka nina man banta e mekap, "Kueteh maka kam si puji pusuh meritaken dingen meriah iakapndu, ras bangsa si ertutus ate, i bas pusuh peraten si bersih, ras bujur, meriah ukurku merekenca man bandu kai si iberekenndu man bangku." E maka tupung kita nehken persembahenta ras kita rende. Kami nehken. Mari ras kita ertoto persembahen ras sapat. Bapa kami si ni Surga, sehken kami bujur man baNdu i bas kesempaten enda, erkiteken enggo kami nehken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Sada bagin pemereNdu iendesken kami pasu-pasu, gelah persembahen enda pe reh belangna kinirajanNdu. Bage pe ertoto kami nandangi usaha dahin geluh ras jabu kami, gelah kami pe tetap ngaloken rejeki arah dahin si lakoken kami tengah-tengah geluh kami. Pasu-pasu kami kerina. Tuhan, ertoto kami pe nandangi perdalanen gerejaNdu, GBKP Runggun Cibinong, pandita, pertua diaken, nora naras, pasu-pasu, gelah banci pe ia ndahiken dahinndu bagi si ngena atendu. Melayani dengan sungguh, bertanggung jawab, ras alu bage Bapa, kerina perpulungenndu pe ngejapken pelayanan si nisehken serayan-serayanndu pe bertumbuh iman pengarapenna, aminna gia situasi paksa genduari COVID-19 lenga denga ngadi i tengah-tengah bangsa ras wilayah kami enda. Bapa, ertoto pe kami bas kesempaten enda nandangi perpulungenndu, Mamre, Moria, Permata, KAKR ras guru-guruna, bage pe Saitun kami. Pasu-pasu kami ia kerina i bas ndalani wari-wari geluhna, Tuhan. BerekenNdu man bana semangat kiniteken, semangat pengarapen, bage pe kesetianna guna menopang perdalanen gerejaNdu, baik arah daya, baik arah doa, bage pe arah dana. Dingen berekenNdu pe semangat man guru-guru KAKR, i bas ia melayani anak-anak kami si kitik, gelah ia pe banci bertumbuh imanna, aminna gia paksa genduari, sekolah dari rumah, ibadah dari rumah, tapi anak-anak kami pe la ia stres, tapi tetap ia ceria i bas menghadapi situasi si bagenda rupana. Bapa, ertoto pe kami bas kesempaten enda nandangi perpulungenndu si dalam pemulihen kesehatan. Kekelengen kami Nande Rio beru Kaban, bage pe kekelengen kami Biring Fani Sinukaban, bage pe Nande Ledis Pinem, bage pe Karel Sembiring. Bapa, kekelengen kami enda genduari paksana pemulihen kesehatan. Kam si masu-masu ia, Kam si masu-masu tambar si tetap denga ipakekenna, bage pe Kam si masu-masu si ngarak-ngaraksa. Gelah tuhu-tuhu segar jasmani kekelengen kami enda kerina. Bapa, ertoto pe kami bas kesempaten enda nandangi bangsa ras negara kami. Pemerintahan kami mulai pusat seh ku bas daerah. Kam si mpengasupkenca, gelah ngasup ia pe menuntasken COVID-19. E me kap mata rantai perkembangenna. Idah kami paksa genduari, memang wilayah kami semakin hari semakin menurun. Tapi lit ka daerah si semakin hari semakin memuncak. Endesken kami seluruh rakyat Indonesia enda, gelah setia kami, patuh kami, ndalanken kai si niaturken pemerintah kami. Cuci tangan, pakai masker, bage pe kami tidak berkerumun. Enda me harapen kami, Bapa, gelah banci pe meter COVID-19 enda enggo bene i tengah-tengah bangsa kami enda nari. Ertoto pe kami nandangi anak-anak kami si bakal masuk ku perguruan tinggi, bage pe si bakal masuk ku SMP, SMA si lebih meganjang, bage pe masuk ka ku SD. Pasu-pasu Kam kin anak kami enda, gelah berhasil anak-anak kami. Aminna gia sekolah ia genduari lewat online, tes lewat online. Tapi kerina enda, Tuhan, banci ilakoken kami demi masa depan anak-anak kami. Pasu-pasu pe organis kami, pasu-pasu pe song leader kami, pasu-pasu pe IT kami, si enggo memfasilitasi kebaktian kami i bas wari enda ras terusna, gelah ia pe banci tetap sehat, sejahtera, dame, sukacita, ras bage pe talenta si nimilikina ikembangkenna i tengah-tengah kegeluhenna, guna kualitas ibadah kami pe semakin baik semakin hari. Bage pe ertoto kami, Bapa, nandangi lingkungen gereja kami. Pasu-pasundu gelah banci pe lingkungen enda pe tetap menopang kami. Dingen suatu saat pagi kami pe proses izin bangunan gereja kami pe, lanai pagi kami mesera. Dingen terproses kerina, tek kami, bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Bage me Bapa, i bas wari enda pe endesken kami gerejandu GBKP ku bas tanNdu. Mulai pusat nari, seh ku bas pelayanan daerah, 27 klasis, janah klasis Jakarta Kalimantan enda merupaken ingan kami melayani. Pasu-pasu, gelah kami pe erguna man GBKP. Pandita, pertua, diaken, nora naras, bage pe emeritus ras si pensiunen, kerina pasu-pasu Kam. Bagem Bapa, terpuji Kam, tek kami, i bas wari enda pe temanindu kami, ku japa pe kami kari njingkangken nahe kami. Mejuah-juah kami, endam kami Bapa, alemi salah kami, teken Yesus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Mari ras kita tedis. Senina ras turang, mari dage sibengketi perpadanenta man Dibata secara responsoria. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari iberekenNa kegeluhen si mbaru man bandu arah Jesus Kristus, janah tetap ipelimbaruiNa gegehndu arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si iberekenNdu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenNdu si enggo ituduhkenNdu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenNdu arah Kesah Si Badia. E maka guna peteguhi perpadanenta, mari ras-ras kita muji Dibata arah Kitab Ende-endenta. Aku tek Kesah Badia, ngarak-ngarak kecibal geluhta. Aku tek Gereja Badia, e terkelin kap aku i basa. Senina ras turang, mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami, ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Perpulungen si nikelengi Tuhan, berekenlah perukurenndu ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Yesus. Amin.